Assalamu alaikum, keén asó onorá? Alhamdulillah, aññí yó bála así. Onorá tó deikkó, yiántu 2 din age kíntu Ruáingar uore zeggúa ICJ r torfóttu jinosaid hoiyé dé íba Bormár ze hodún ammatta riprezenthétib asé, yáni Bormár torfóttu ze hodún ukil asé, ítara hoitó sádde ki jinosaid noó Ruáingar uore. Añára yiáno hoói fari dé Bormáye honó ottór mazé kíntu jinosaid íbaré essép nogoríbou. Bát Bormáye jinosaidoré essép nogoillé ki mamala yián thándha óigiyoi né? Yiáñrattú de ekkán jiníc báfa foredde, ekkán jinícolla bóliyoré dua gorá foredde, kes yián ICJ r torfóttu zeto zolti fare eto zolti fáisala ófan. Eré bútore kissú añárár murubbi ókkolé hoitó sádde ki, Cainaye yátoba Raciyaye bitu mariyoré céc gorí di félaiyum hoór. Tóile aññí yíanor zuaf onoráre konfiucon dur goittó saiyúm dé kiín hoilé, Cainar de zeggúa Raciyaye bitu mare de zaga asé, íba óilde ki Yunaithed Néconor mazé zodi miting óde óile íbar mazé mari fare dé. Bát ze súlar mazé ICJ r mazé mamala yián solibóu, é súlar mazé ar duniyair honó boddattú bodda hókumotor hátor mazé mamala yián noóibou. Yíanoré buzíto mone hoódde óile añára yiántu 19 bosór fissá zai. Zeén néki 12 januari 2007 or mazé yó Bormár hókumote Ruáingar uore oinnai gorédde yían Yunaithed Nécone deikké. Ze súlar mazé oinnai gorédde yían Yunaithed Nécone deikké, é súlar mazé Yunaithed Néconor mazé uggúa boiçók goijjé. Zeré Cainar de Raciyaye bitu mariyoré hoói di félaiyé dé ki, Bormár mazé yían éto boro mamala noór, ítarar bútore góthona solédde yían ítarar decór mamala, yían ítarattú solv goríbar rasta asé. Yárfor ammatta 2017 mazé yó ze súlat Ruáingar iccúr mazé mamala uiththé, é súlar mazé Cainar de Raciyaye kíntu bitu mariyoré kes yiánoré é durór mazé thándha gorí félaiyé. Bát ehón ze ekkán International Court of Justice or mazé solér, yáni ICJ, yíanor mazé bitu maribár honókkán torika nái. Yíanoré buzíbolla bóliyoré añára kucíc gorí. Zeén néki United Nations Security Assembly r mazé zodi honóggúa miting zodi honókkán decór kílaf gorédde óile, zekkán ducola dec asé yíanoré purúf goittó mone hoódde óile, oinno decóttu bút lo. Bút motafek dec yíanoré kíntu hosúri purúf goré dé yá. Bát ehón zekkán ICJ asé, yíanor mazé éilla sisthem noó. ICJ r mazé duní torfór hotá fúnonor fore zoce hodún ze hodún mein mein point ókkol asé, íinoré note gorí raké. Toi note gorónor fore fáisala fúnai de dé yá. Tóile ehón añára yián buzí nofarídde Ruáingar zekkán mamala iccú solér, ICJ hiyarin ziyán solér, yíanor fáisala hoóñtte fúnaibou dé yían. Yíanor honó zonottu aijjó foijjonto antas nái. Kiyá, ICJ r torfóttu éilla honókkán fáisala noó dé hétolla bóliyoré. Bát onorá yián nobuzíba dé Ruáingar bisar noóibou dé yían. ICJ r mazé bisar uiththé mani noóile Bormáttu zita foribóu, noóile Ruáingattú zita foribóu, noóile hókumottú zita foribóu, noóile Ruáinga koumottú zita foribóu. Diyánor bútore kíntu mamala asé dé. Zeén néki ek paáthi noóile ek paáthi hámaha zitibóu. Bos, añáráttu yiánolla weit gorá foredde, fáisalagan hoóñtte fúnai dibou dé yían. Eré Caina, Raciya thutthúle intarfiyar gorí nofaríbou ICJ r mamalar mazé. Eré guná purúf óde ki loiyóre? Dokument loiyóre, purúf loiyóre. Étolla bóliyoré eré ze hodún zoc asé ítara laásor mazé zaiyóre fáisala goríbou dé. Hontará guná goijjé, hontará zulúm háiye yían. Acá gorí onoráttu kíntu bídiyo ibáye bála laiggé bóliyoré. Assalamu alaikum.